Oh, Baba. Jawula nekaya. Oh, Baba. Jawula nekaya. Yagenda mulomo. Jawula nekaya.
Aki thome ke dumedise ke thome ke ka mosate wa molapo ke dumedise ba ka gae ba mashao ke dumedise ba rishane ba eng ba khulela gaufi ke dumedise ba ruti ke dumedise mangaka ke dumedise ba profeta ke bua ke dumedise mangaka re bina lona le ba ruti ka moka le bo magolo ka moka ke re matumeki ya wa le dumedisang ke Dr. Mkaila ke kgoshi ya Matebele ke sa le ba le babogedi ba ubizo lwame wa le dumedisang mo ke yena Dr. Mkaila ke kgoshi ya Matebele a ke le dumedise ebile ke le lebogeng ke le mosha le ba ka gae ba ga mashao le ba ga manamela le nna ke dumedise ba ga mashao le ba ga manamela ka mokgo le berekisaneng ka go jwalo ka mona ora re ba le mogekolo ka manamela ko mama ka o ke re rekile ka ga mashao ke thome ka wena pele o mpotse gore morwa wa gago ka o mpotse gore ba bang ba geno ba ka ga mama a dutse mo ba ga mashao ba dulele mo ke kgone go thuša ba ga mollo ba ba nyakana le mogalabe o ile gore sala a sepela kgale a ye kwa Matebeleng o ile gore o kgole o rosika mare o jwalo ke bolela le mama ba ga mashao ba dutse mahlaba ke tšewa bomane mahlaba ke tšewa bomane
kare ga yona ke gahlana le mokgalabe ke gahlana le papa lena ke gahlana le mokgalabe black mara mokgalabe wa modimo a sa sepela noši a sepela le bana ba gage le ditlogolo tša gage tše di fitileng o re mokaile wa bina ka re ga lapa laka ba botšiše gore na motsoe ba o begile neng ba o begile go mang ka mo re binang re a bina re nyaka badimo ba ka nna ke a bina re nyaka badimo gore na motsogo šala o hlomia go diragetse re nyaka tsela ya maleba ye e swanetse gore motsoo o hlame le tseba gabotse gore le tshwanetse gore le hlabe kua ka kua galapeng la mogala la go laelela ba le batišaka le boe le nyake ya go bega motso gore le kare ga yone gobane nna badimo gore ba hlakane badimo ba amogele dilo ke mo le bona mpudi gantšhi eta pele badimo ba nyaka gore go tshollwe ma lena le hlabile pudi senke le hlaba pudi amen ile ka re ditutšine ka kwešiša gore bana ba osae ba e ka mara a sedii ntela osae gore ko thaba go bitše bobruru gore a thabeng kudi re ntšheng bana ba ke ntšhitše bana ba kata ba ya motlogolo gore a ka sephedi ka kwaka ga ke ntse ke amen a ke re la kwa gore badimo e ba re fang yona tsela gore lena le tshwanetse go le dire ke e faleng a ke re mango phoso ke ra gore re nyaka badimo re tle re kgone gore ge re bina re gahlane le bona mara nna ge ke bina badimo ampotša rena le begile motsoo wa le kore tsela ye lena le isepedišitše potšiše kore wena go o šala o emele ba bona o bega ditaba tše ba ba tsebang gore motse o begiwa jwang bona ba reng mokgekolo gore ke sekabe ka bolela kudu ka mokgekolo wa ga kare mokgekolo wa gage yena wa lla mitle le mitle ka baka la ntwa ya lena le le bana ba gage ya ditlogolo ya bothata ba ditlogolo go nwa jwala gobane mokgekolo o re nna ke duma o ka re ga nka robala gobane ba bangwe ba bana ba ka ba nyetse ba chatile ke ba lebeletse ba bangwe ba ditlogolo tša ka le bana ba chatile ke ba bofa mogale boa lla o re nna ke duma o ka ba re nka boa fase ke tle ke tšee mokgekolo ka ke dule le yena gobane mokgekolo wa modimo wa tlaiše lena le tshwenya mokgekolola le modiang mokgekolo wa modimo a sa kgone go robala mokgekolo wa modimo go phela a balabala ka pele bošego le mosegare mokgekolo wa modimo wa dimang leku ka maasa magoleno kwa goleno kgoro ye ke kgale re bolela le yona e fela gola re boletsiswa bona ba dika ditaga lena ke mola ke re mogalabe wa lla o re kgaogana le mokgekolo le o godile motlogeleng ge e le gore go na le o le reng ke motlhokomedi wa gage mo leseng a motlhokomeleng pa mokgekolo la tla kgone go ba gabo gontse le ke palela ke go tsena ka re ga medimo ya bolena ka baka la gore sontse mogalabe bolakepa mogalabe o mogolo a iše maswafo fase pele re kgone gore ge re bina re tle re kgone go amogela medimo e mengwe ka moka re tle re kgone go thuša mmeo gobane mokgekolo se o gona o tlile go emela ngwana wa gage ke mo badimo ba botšwa rena ngwana wa gage o ka baka la gore ke yena nka ba le mo a emetse tabatse gobane medimo e tshwenya ngwana o re botšeng ka mo ga se medimo ya ga mashao fela ke medimo ya kua gagabo kua ngwana o a belegwang gona mama ngwana o go la le ka mo ile la emaema la nyaka go tseba rena kua leng gona ga mokaila o di a tsona goba medimo ya bolena e a mo etela na a senke le nyaka go tseba re go diragala
mara bongaka gore ga bo bona profeta le bongaka gore be bule gona ga bolela gona le a tseba ntwe mmaga tšang gore ngwana wa gago o palela ko go kwana le ngwana wa gage ba bakang a ke nyake go tsentšha mmane ka gare ke mmeela ka thoko ke nyaka bona ka babedi re ntwa wa bona ke eng ka baka la re ngwana o o bile ka re ga thwaso le pela etla ka re ga thwaso ba o ma go tepola gantši ka baka la gore ga bona o ka ba re papa ge ga ana taba le yena ngwana wa le wa tseba medimo ya geno koko e ka tla ya sotla ngwana wa gago kuku mare potišo yaka wo ga ba bolela ba nyaka go ipola o ba bolela šetše a le ka re ga thwaso ba pela e tla ka thwaso ke nyaka go moroga gobane o lakwa ngwana wa lena ba nyaka go tepola a tla kwele ka kua ga mokai o re motlišitše ngwana le o ile a le botša tikoko taba tše goba lena le a di tseba taba tše o ile a botša mang a mo taba tše re di bokwanyi o ile wa botša mang se nka botša moo la kwa gore nna medimo ya bolena ka mokgwa e thomang go kwata ka gona ke biela medimo ya ga mashao ka thoko ka baka la gore ke nyaka mogalabe polake a iše masofufa se jwale ke tsena ka ga bolena la kwa re ngwana o re nyakile go mogorosha ka lepokisi ka mogare ga lapa le papa o theditše re nyakile go gorosha ngwana o ka re ga lepokisi ka baka la ka mokgwa a sokolang ka gona mara a llela papa mo ile gore o nyaka go bona papa ga motlhokwane moletlo ka mokgwa o leng ka gona gobane papa ge le yena tše re di diantše le yena o na le tsona le yena badimo ba gona godimo ga gage ba ngwana wa lena ma gobane ke mo ke re ngwana wa lena tsebe gore o tlo o sokola o tlo berekela go lwa le mosadi o le yena a dulang le yena ba tlo lwa ntwa e kgolo mara ya go ba o ka ba re wo wa ba lwesa ka gore ke ngaka mara la kwa gore ke re ba tlo reng ba tlo re wo ka gore ke ngaka ke yena a ba lwesa ke re ngaka e ne re tlana nna re mo filetša go alafa ka kua ga mokai mara ba tlo ba ba re wena gore na le wena re lo ngwana ga go la ngaka wa re feretse ka gore o tsebana le bongaka malope le bongaka malatši ya wa ikwa wa di kwa mashao taba tša geno jale ke mo ke re mamana ke tlole ka go tsenelela ka re ga tšona re bone rena ga botse go diragalang ka mo aye ke kgosi ya matebele ke boaga mokopane
Kamo, papa o birile motho a o bega a begela badimo ba ga masha. Badimo ba tlo bua ba tlo ba ka motho go bana mogala be pele ka se wa bua mara ba ba ka o tsena mola ke ditse. Go tlo pass tšele. Ya ga diso. Mo ga tlo pass tšele. Jwale badimo le bona ba ba ka motho. Motho ba ka ke ba ga mashao o ba ka ke ba ga maname ke ga manga. Badimo si ba ba. Bueno, cara, sana muna. Lo musadi a sala ra sana muna. Ora rona le ntongo be sa di ga botse. Ba sala I go tsuba bona na go tswana le ge sene monna. Bola ba John Baby di resi so ka ga teng ya ga ne di shona musadi. Mare kwa se di mu ya go lena di be mu nyaka ma. Mutso nka be re tlo re utia ka fane ya ga. La nyala mme o pele before go nyalwa hola. Vale ba ka sule ba thabile vale dilo tša bana re tlo ba buima ka mogosi di mo se tlalosang ka gona la ikoko le tlo berekela go lokisa taba tša bona gantši mare go le buima ngwana wa gagwe se se go le ngwana go le na o laetse go a re nna ke bona o ka ba re ga ke sa le molima o robetse ka pele wa botlhoko mara la kwa mantswa o tsaya rona o ka se go nyala ka mola o ka se lokise jwale ke mo ke reng motsolo hlokomeleng ge le o bela le o hlokomeleng ga botse go sa sa phasa mhle motaba tše di bolelwa mbere ka sepedi gobane taba tše re di tšaka sedimo sara jwale ga ba ita ke mo ke ba tlo tšea o ile ngwa bona ngwana so ke mo ke re taba tšale di thoma go ba buima re tlo bona rena re diša jwa dilo le kgone go ba ga bo ke mo ke reng a ke nyaka gore ba ga mashao
di be di bolela ke gore medimo ya ga bo shit ya monyana le ena go alla go dula lo le papa re tshaba go mutshara na ba ba kai o nyaka tlhokomela o bone ka ba re ga ba sa neta ba le ke a so ke ya tamlele ngwe pe wa ka nya